Federal government promise to settle light wahala. ASUU say make students no vote for politicians wey get pikin abroad. Labour Party wan shut down Abuja for Peter Obi. Court jail prophet wey knack 13-year-old girl for Ekiti. Police say Buju go pay for wetin im do. Una welcome to All News Nigeria. My name na Flora Dairo. National Union for Electricity Employees don suspend the strike wey dem plan for 2 weeks. Na Joe Ajaero wey be Secretary General for the union give the update after im meet with Chris Ngige wey be Minister of Labour. Ajaero say government don talk say dem go settle the wahala in 2 weeks. Im say if government no give dem wetin dem want, dem go strike. Ajaero say for now, light go dey. ASUU don warn say make students no vote for any politician wey im pikin dey live or study abroad. For one program wey dem do, Emmanuel Osodeke wey be ASUU president say make students no vote for people wey no go give their life any value. Report talk say the meeting wey ASUU get with federal government no positive at all, say the strike go still continue. As election dey near, Labour Party don talk say dem wan do 5 million man march for Peter Obi. Diugu Chukwuemeka Peter, wey be Labour Party chairman for Abuja, say dem go shut down Abuja for Obi. Diugu say the day for the march na September 24, after every state don finish their own, unto say Abuja na the mother of all states. Court don jail one 45-year-old Adeleye Akingbaso wey be prophet for Ekiti, unto say im knack one 13-year-old girl. She talk say na one night wey her mama go work, the prophet rape am, and im say she go run mad if she carry the matter go tell person. She say the man come back another day wan rape am, na so she shout call her neighbors. Na her neighbors call police wey come arrest the man. Now, on top entertainment tori. For one video wey go viral on Twitter, police harass one Nigerian artist wey people sabi as Buju Benson as e dey drive pass. The matter hot as people gather dey look dem and record wetin happen. For one tweet wey im don delete, Buju say im spit for one police officer body, say the thing sweet am to do. Tok tok person for Lagos police say dem go sanction the police officers wey assault Buju and say Buju sef go pay for wetin im do the police. Na wetin we get for una be this for All News Nigeria. My name na Flora Dairo. Una bye bye.